pukle tu bazu. Fana sa najskupljom bazom u stila Brain Rot. On ima najskuplje i najrađe Brain Rotove. Čak na jednom cijelom spratu ima samo strawberry elefante. Danas preživljavam 99 noći u šumi, ali bez vatre. Neću smjeti ni jednom da zapalim vatru. Danas igram stila Brain Rot u Minecraftu. Kao što vidite, izgleda u Robloxu. Traka, baze, pa čak ko je snimio čovekolikog jelena iz 99. Dirni glavom ako me čuješ. Dirni glavom gore dole ako me čuješ. Poslednji put 4, 3, 2, 1. Gasim live. Evo me sad je počeo. Sve je počelo ovako. Na Discordu mi je stigla poruka noža. Logično da sam se uplašio. I sljedeća poruka kaže: Dex, učinio si vlasnika stila Brain Rota veoma besnim. Ste znali Semi koji je napravio ovaj Brain Rot je Srbin, jel? Ovo je srpski Spider, jel? Vlasnik stila Brain Rot je ušao u moj server i uspio sam da mu ukradem najskuplje i najrađe Brain Rot gada ovde. I iza ima još jedan Brain Rot gad, ljudi, šta se dešava? Ja ne znam šta da ukradem, pogledajte šta ima sve. Los Bombinitos, još neki se stvorio tamo na kaci, ljudi, ne znam šta da ukradem. Razmišljaj, okej, uzet ćemo ovaj sok od pomoranđe. To je 100% rock sok od pomoranđe. Lučina i karbo limoneta, koji je bukvalno rock sok od pomoranđe. Koji u sljedećem klipu. I naravno lupite si subscribe da ne propustite vaš pozdrav u sljedećem videu. Prvi put na Rock Penduksu imamo neon.